Já, sportaldrið með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, yfir í körfu knattleikinn og nú erum við komin með á línuna hann Axel Kárason, landslismann í körfu knattleik sem búin að vera erlendis síðustu ár en hann ætlar að koma heim núna aftur og hann nú erlendis núna, heill og sæll, félagi? Ég komið á sálfæðsöður. Hvernig hefur það? Bara svona sæmileg. Já, þú ert nú, er það ekki að vera sofnaði núna eða ekki? Jú, það fyrir svona líðað í klukkanu og orðið mars og ólinn sest og svona. Já. Þetta í Danmarku þannig að... Já. En ef við förum aðeins í gegnum, já, ferilni á þér, þú ert búin að vera það ekki úti núna, hvað ertu búin að lengi úti núna að spila? Þetta var sjöundi veturum minn, já. Hér í Danmarku. Emmi, og hvernig er svona, já, hvernig er bara danski körfuboltinn svona miðan íslenska? Og hann breytið svona svolítið hratt árum, sjö árum, getur maður sagt, sko. Mm-hmm. Svona til að svona fyrstu tvö, þrjú árin þá var svona getust í mjög svipað líklega, sko, jafnvel, voru svona lélefti liðin hérna Danmörku, svona slakari heldur en heima, sko, og svo reynda síðan kannski svona tvö bestu liðin, alveg á parið, jafnvel betri, þannig að var svolítið svona... stórt getu bil á milli liða í deildinni en svo fyrir já, fyrir svona þegar fjórum ári síðan þá tekur deildin svolítið stökk upp á við sko það og svona fyrst er í leikmannamál og ráð til sem fyrir útlendinga sko þannig að þannig að deildin var sterkur og enda síðan verið með því í vetur sko að þá leifa þær þrjá bandaríska leikmenn í hverju liði og þá bara var deildin orðin alveg gríðarlega sterk sko. Og hvernig reyndist það svona á menni svo þig sem að já, eru náttúrulega búin að verður skrokkur ekki svolítið þreyttari þá? Jú, þetta er náttúrulega mann sko svona einmitt öðruvísi sko, mann fann náttúrulega fyrir sig vetur fyrir mig og ég er nú oft að spila þannig að ég er að verjast gegn mér stærri mönnum sko og ég fann hann svolítið vetur að maður svona að voru svolítið meiri átök í kring korfuna og inn í og í teiknum heldur en ég átt að venja sko en maður svo sem segjast í gegnum það eins og svo margt annað. En hvernig, nú er náttúrulega þessi umræða eins og Íslandi alltaf með, já, útlendingarreglunar og fleira, sástu mikið mun á til dæmis eins og ungu leikmönnum í Danmörku, voru þeir betri við það til dæmis að spila gegn svona, já, einmitt, þrír kanar í liði meðal annars? Já, þetta er náttúrulega, sko, umræða sem hættir að henda sko fram og aftur og þetta er náttúrulega sem er alltaf bara spurningum, sko, hvert lið inn í reku sína stefnu og hvernig þeir vinna úr því sem er hafa af heimamönnum og hvernig þeir taka síðan inn á leikmenn erlendi frá eða utanfrá sem er megatak inn sko en úst, auðvitað, eins og í þessum liðum sem að voru kannski þetta í deildinni hérna sem svona byggðu meira upp á dönskum leikmönnum og erum með yngri menn og þetta er svona að sérma að þeir hafa gott að því að fá að tækifæri að spila við svona góða leikmenn sko og þetta menn sem eru sterkari og betri íþróttamenn og kannski reynslu meiri og allt það sko. En já, það náttúrulega breytist núna síðast eða þú varst í deildinni, hvernig regla var þá í gangi? Þetta er náttúrulega langt í hann maður, býtum við. Ertu þarna? Já. Já, heyrist þú verið eitthvað dottinn út, ertu þarna? Já, ég er vel í þér. Já, glæsilegt. Hvað segirðu, já, hvaða regla var þá í gangi? Mér minnir að hafi verið sko einn bandaríkjamaður og frjálst. Bóstmann. Mm-hmm. Minni það sko. Erðu enn? Þetta fer, eins og ég segi, þetta fer náttúrulega bara mjög mikið eftir því bara, húst, hvort að menn kunni að reyka liðið sitt eða ekki, sko. Hvort að... Já,
hvernig, hvort að menn, ungi menn þá blómstraði ekki, sko, hann er En þú ert að koma aftur heim en tímabilið hjá þér núna, það nú ekki búið að vera endanum hjá þér og íslenska þjálfarunum fræga? Nei, þetta var, það gekk nú samt á ýmsu sko, þetta var svona, já, mjög upp og niður, alltaf að, svona, ekki svona skemmtilegir og svona, og það nú sem oft hann með sterka karatera þeir fara hátt upp og svo djúpt niður og svo reynda svona áttuði svolítið svona erfiðan tíma þarna við náum að vinna sko þá verið efsta lið þarna í byrjun janúar og svo held ég bara svo vinnu held ég alltaf leik einn og hálf mánandi vinnum þá aftur sko á útivelli þannig að var svona ekki tegulega bjart yfir þannig en svo kom nú vorið og þá fór að þýðna eins og maðurinn sagði það gengst og bara svona að taka hvora aðeins saman í eldinu og þannig að svo sem sýndum kannski að við vorum með svona þegar reynslu mikið lið og svolítið eldri leikmönnum og bara sýndum að gátum stíðið upp í úrstakettinu og áttum bara mjög úrstakettinu sko, og ég persónlega hef aldrei haft gaman að ég að spila korfbólta hérna í Danmörku eins og þessa sjö leiki sem ég spilaðum í úrstakjarninni sko. En já, þú ert núna að koma heim aftur, já, hvað kemur til þú ert að koma til Íslands aftur að spila? Það bara fyrst og næst að ég var að klára námið hjá mér hérna í Danmörku og það var svona bara vendið punkturinn sko og bara mjög fín tíma það komið gott að vera í útlandum og ennþá alveg það ungur að ég hef alveg nokkur góð ár eftir til að geta haft gaman að spila heima og mér bara langar líka að spila með stólunum þetta fullt að hérna ungum og bara góðum strákum sem að bara verður gaman að fá að prófa að spila með sko. Og já, stólanir, þeir heldur betur að gefa ekkit eftir, já, eða allir leikmenn búin að skrifa undir nýjan samning og þeir voru náttúrulega bara í topparáttunni alveg fram í lokin. Já, það lítur allavega út fyrir þetta verði bara nokkuð þéttur hópur og svona nánast sá sami og hefur verið allavega svona sami kjarnin og hefur verið í gegnum þessi fjögur ár. Ekki síðan að þeir vinna fyrst deildina og búin að eiga síðan þrjú mjög góð, mjög frambærilega ári í efstu deild sko. Þannig að það er bara að halda áfram og taka næstu skref og reyna alltaf að bæta sér sko. En já, það er svolítið skemmtilegt að tala um eins og já, skrítin blanda eins og margir segja að þú ert náttúrulega mikið í kringum landbúnað og stunda körfuknattilga miklum krafti með þessu, menn hafa oft klósið hausnum hvernig þú færir að því að skipuleggja því svona geta verið bæði í körfuknattild og lambuna því að þetta fer einhvern veginn svona skringilega saman. Já, þetta er náttúrulega sko, þetta er náttúrulega allt og honum föður mínum að kenna sko, hann náttúrulega Já. Og gerist bóndinn orðið í Skagafirði og þá einhvern veginn var þetta bara hluti af uppeldinu sko, þessi tveir hluti bara áttu að geta verið saman sko, og jú, ég meina þetta er oft svona sko, puð og hefna, þetta eru tveir bransa getur maður sagt sem að passa ekkert þetta eitthvað vel saman en þá bara segjum bara hans minna, það er oft gamalt ráð í sveitinni, þannig að gera. Nákvæmlega, en hvernig er svona eins og með íslenska landslið, er ykkur svona efnilegu bóndi þarna í hótnum, því að þetta er nú ekki miklu bændiru þar nokkuð í íslenska landsliðinu? Já, það var nú gott að fá hann Tryggva minn inn hérna síðan sumar. Já. Já, það var náttúrulega eins, reyndar sko eins og allir þingæðingar eru hann ekkert á móti sko, en
En engasvíður var nú gott að fá hann inn, sko, hann sagði. Og gætu svona skipta sögum og svona tala saman tungumáli, sko. Já. En fyrir utan Tryggva, eitthvað svona eðlilegur bóndastrákur í þessu landsliði? Já. Já, ef þú myndir velja, að vinna mann í sveitina svona yfir svima tíma. Já, ég myndi velja. Þú myndir velja, hvað segirðu? Ég myndi velja Ægi. Þú myndir velja Ægi Þór. Já. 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 Auðvitað. Hann er svona sko hann bara hann gerir það sem hann er beðinn um. Mhm. Fljótur sko hann er fljótur á fætur. Já. Þegar kalla á hann sko. Mhm. Og rífa svolítið og það náttúrulega er það lykilatriði sko. Já. En það eru það væntanlega ekki komið stemning fyrir Evrópumeistaramótið núna? Já, það er svona því miður sko að ég er ekki alveg búin í skólanum ennþá þannig að maður svona þarf að hugsa það svona fyrst og reyns sko svo getum að fara einbættið þér einu en jó, þetta eru þetta svona stórt verkefni og þetta tekur það ansi svona mikið pláss í huganum sko mm-hmm. og en auðvitað náttúrulega það var líka samt að gæta sína því að láta það er ennþá tveir mánuður eða rúmlega það og margar æfingar og svo framvegis fram að móti og þannig að maður verið einbyttis að því að sveikana kannski að gleyma sér í að hugsa um hvað þetta er nú spennandi og stórt verkefni og allt það sko mm-hmm. En hvernig, svona, þegar þú kemur fyrst inn í landslið, þetta er það ekki ansi mikið breytt hugafar frá því den og daginn í dag? Nú segir maður að den eins og þú sérst eitthvað gamall, þú ert á best aldri reyndar? já, ég var það reyndar orðið gamall, ég kom fyrst inn í þetta með einhverju viti fyrir fimm árum síðan, sko, það var annað árið hans Petter Ökvist sem kom inn og það náttúrulega er sko ég myndum kannski ekki endilega segja sko að hugafarið innan hópsins þá meina ég svona kannski leikmanna, þjálfara og þeirra starfsmanna KKi sem að svona eru mest í kringum okkur sem mikið öðruvísi þetta var sem bara alveg að sama þarna kannski reyndi meira á að menn voru samstíði að maður setja undir sér hausinn og vinna á sama á hverju gengi sko mm-hmm. En svo auðvitað, þú veist, gerist að þetta er ekkert óvart en við komumst hana inn á Evrópumótið 2014, sko, klárum þetta keppnum 2014 og þá auðvitað, þú veist, verður svona margt léttara, sko. Já. Og auðvitað, svona, þú veist, verður jákvæðni og það kemur meiri svona létt jákvæðni sem hjálpar utanfrá, sko. Já. Sem bara ásköpa eðlilegt, En það er náttúrulega sem er, þú veist, hefur náttúrulega svona fleitt þessu hópi, þú veist, í gegnum öll þessi ár og á hana stað sem alltaf komið núna, er náttúrulega fyrst úr enn samstæðan, sko, þú veist, innan alltaf sem utan. Mm-hmm. Og þetta séu allt, þetta eru henni allt, hérna, mjög vinnusamir og hófarir ungir menn, sko, sem að, þú veist, þannig að leggja sig allan fram og þú veist, taka hópinn fara með sjálfan sig og allt það, sko. Mm-hmm. En, Axel, þið í Tindastóli það ekki, vetur þið ætla að sína að KR er ekki ódreifandi félag? Já, það er alltaf, sko, náttúrulega KR er liðið til að sem þarf að vinna, það er sem þarf að fara í gegnum, sko, það er eiga nú alveg skilið að fá samtíti. Mm-hmm. Na, þið takið það á sveitamennskunni. Axel Karlsson, þakka kærlega fyrir að gefa ykkur tíma og ég bara bestu kveðjur til Danmerku og gangi í vil í sumar. Takk að þér. Takk að þér sumleis, blessaður. Já, blessaður. Já, það held ég.